Sí, tres. Hola amiguitos, vamos a leer este cuento de animales son árboles. ¿Queréis? Sí, vamos. Mira, este es un búho que se acaricia luego y luego suena. Un lobo feroz que ruge. Una rana. Un murciélago que luego vola, se come unas frutas y luego se duerme al revés. Es el papá durmiendo. Es un oso. Sí, es un oso. Y esta es la música para dormir. Con todos los animales durmiendo. Sí. A ver, dale. Si te gusta el canal, haz otro vídeo para mañana. Bye. Adiós amiguitos.